rasakan kesepian, karena dalam diam ada diriku yang menemani. Tak ada yang namanya kesepian dalam keheningan, dan tak ada istilah kesepian dalam kesendirian. Kesepian bukan tentang tak ada orang di sisi, melainkan ketika kita lupa akan esensi diri. Keheningan bukan kekosongan, tapi ruang bagi hati untuk mendengar bisikan jiwa di mana kita berdiri. Ketika dunia terasa sunyi dan tak seorang pun di dekat, ingatlah bahwa keheningan adalah saat diri kita bersenandung lembut. Kesepian adalah kondisi, tapi keheningan adalah tanda. Ada diriku yang menemani. Tak ada yang namanya kesepian dalam keheningan, dan tak ada istilah kesepian dalam kesendirian. Kesepian bukan tentang tak ada orang di sisi, melainkan ketika kita lupa akan esensi diri. Keheningan bukan kekosongan, tapi ruang bagi hati untuk mendengar bisikan jiwa di mana kita